Nggak usah bawa HP. Nggak usah dong, nggak ada wifi kita di sini. Ah, enyok, enyok. Ah, enyok, enyok. Bagaimana ini, guys? Mau ke lapangan tembak. Banyak orang-orang kaya, ibu-ibu. Rame banget, sabrek, guys, sabrek, guys. Sabrek, guys, sabrek, guys. Subrek, subrek, subrek. Ayo, para-para niga. Oh, cucuk kowe. Lek, lek, we, lek. Nah, ini, guys, Jakabaring Shooting Range buat apa ini ya? Memanah. Cuma ngesarkas, guys. Nembak, nembak. Nembak, nembak. Aduh, dak bisa bahasa Inggris aku nih. Bisanya bahasa Inggris daripada bahasa Inggris. Iya, weh, dak tahu weh ini weh. Emot batu. Ini weh. Ini weh, sebrek, subrek. Halo niga, sarkas. Apa tuh sarkas, Kak? Sarkas. Nah, sudah, sudah. Eh, brek lah, alah, hai, brek. Lemak kita di belakang Ibu Ani weh, pacak nyanyi weh. Dua jalalahe hareja. Sudah kesorean nih weh. Sarkas. Sudah rame banget weh. Pablo. Mana itu? Memang weh, kami setiap ke sini weh, sampai sini belok lagi weh. Karena sudah kesorean weh. Idak weh, jam 4, jam setengah 4 sudah rame weh, lebih rame lagi. Wade, wade, wade. Omonginlah Bu Ani. Tinggal situ, mungkin. Situ weh, rapi. Dak jadi weh. Jadi rame nian weh. Rame banget weh. Sana weh. Kita mutar weh, kita mutar weh. Oke weh. Kita mutar weh. Karena Jakabaring itu weh, apa, besar weh. Jadi nggak di tempat situ aja weh. Mana dari tahun 600? Oh. Rame nian nih. Rame weh, rame weh. Ya weh, hiburan kota Palembang weh. Iya weh. Hah? Oke weh. Oke weh. Oke weh. Oke weh. Budi gua. Volleyball, volleyball. Voli pantai weh itu. Nah, itu voli pantai. Kita ini lagi wisata keliling Jakbar. Jakabaring. Acak aing. Iya, acak aing. Pepek panggang. Oke weh. Pepek panggang. Pepek panggang. Motor, nah, itu weh. Wismanya weh, Wisma Atlet weh. Kelihatan nggak weh? Ini weh, nah weh Wisma Atlet weh. Bu Ani tadi kemana? Wisma Atlet weh. Nu weh. Nah, di sini pun rame weh. Motor, speedboat. Oh, weh, kalian bisa lihat weh. Ngapa jadi pecah apes aku weh? Oke weh. Mantap weh. Mantap weh. Mantap weh. Mantap. Mantap weh. Sop. Mantap. Mantap banget weh. Sarkas dengan gaya weh. Rame weh, ada apa weh ini weh? Tidak ada lagi corona weh. Corona hoax. Tidak boleh ngomong. Tidak, oh, tidak, tidak, tidak. Ngesarkas. Ngesarkas, ngesarkas, ngesarkas. Apa sarkas weh? Candoan. Oh, candoan. Yo. Jadi kalau ada yang ngino kita terus dia bilang sarkas, gak apa-apa. Candoan. Oh my God, weh, rame banget weh. Jakabaring punya kita weh. Wede, wede, wede. Apa dia namanya, GOR? Apa dia sih sebenarnya? Rame banget weh. Macet weh, macet weh. Macet weh nih. Apa weh kan? Di mana Bu Ani? Bukan di sini. Masya Allah weh, rame banget weh di pinggir danau. Masya Allah. Masya Allah. Begitu ramenya weh. Ya, sampai terguling-guling orang itu. Ibu itu sampai terguling-guling dia di situ. Waduh. Bukan lagi terduduk-duduk, terguling-guling weh. Wede, wede, corona udah menghilang. Ada wahana baru weh di sini weh. Oh, mandi bola weh. Wede. Di mana? Di mana we ini we? Sebelah sini Bu Ani. Tak boleh. Ada Tuhan, ada hantu. Oleh dan oleh. Ada Tuhan, Tuhan, hantu. Hantu. Hantu, guys. Banget weh. Ada hantu jeruk purut. Halah, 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 bre. Agak ke situ di sana. Aku rasa kita rame weh. Ya weh, ini weh, keliling-keliling ini sampai maghrib weh. Nah, lah jam 5. Oh, kau ni seru nian weh. Cak di Pantai Lampung kita weh. Iya weh. Ada juga weh Palembang pantai. Oh, widi weh. Mabok aku lantak Wildan. Ketawa weh. Mabok weh. Bisa dia ni ya, sudah diajak konten. Ni udah weh. Oke weh. Oke. Oh, itu nah ngomong nah situ nah kamera. Ngomong lah. Oke weh. Nah weh, OTW. OTW bus weh. Mana Bu Ani, sebelah sini Nul. Di sana weh. Dak habis-habis apa ini weh? Eh, dak habis-habis weh. Ah, weh. Sabar weh, kau tu ditinggal di dalam sini weh. Aduh weh, tinggal aja weh kamu weh. Dingin weh. Dingin weh. Nah. Dah sampai ke dia. Dadah, Dan. Nah. Tenang, tenang, tenang weh, tenang weh, tenang weh, tenang weh. Tunggu weh, tunggu weh. Ah, main di situ dulu ya. Idan kaget weh. Kita no cut, no edit.